Hon yw'r 5ed fideo mewn cyfres o fideos sydd yn rhoi trosolwg o'r Weithdrefnau Diogelu Cymru, fel y mae'n berthnasol i plant a pobl ifanc. Yn mynd llaw yn llaw hefo'r fideo yma, mae yna fideo ychwanegol sydd yn rhoi arddangosiad o sut mae'r gweithdrefnau'n gweithio'n ymarferol wrth defnyddio'r app. Mae Adran 4 yn delio hefo'r dyletswyddau ynglŷn â gynllunio ac ymyrraeth ar gyfer plant sydd ar y gofrestr amddiffyn plant. Mae'r sleid yma yn rhoi trosolwg o'r camau y rydyn wedi cymryd hyd at y pwynt bod y plentyn ar y rhestr. Mae'r gofrestr amddiffyn blant yn rhestru enwau'r holl blant mewn ardal awdurdod lleol sy'n dioddef neu sy'n debygol o ddioddef niwed arwyddocaol ac sydd ar hyn o bryd yn destun cynllun amddiffyn gofal a chefnogaeth. Mae'r gofrestr yn darparu cofnod o'r holl blant yn yr ardal sy'n destun cynllun amddiffyn gofal a chefnogaeth ond sydd wedi ei dadgofrestru. Mae'n cael ei gweinyddu gan y gwasanaethau cymdeithasol sy'n cwmpasu'r ardal lle mae'r plentyn yn byw ar hyn o bryd ac yn darparu pwynt cyswllt canolog ar gyfer ymarferwyr i benderfynu a yw plentyn y maent yn pryderu amdano yn destun cynllun amddiffyn gofal a chefnogaeth. Diben y grŵp craidd sydd yn arwain ar y cynllun amddiffyn gofal a chefnogaeth yw cydlynu cynlluniau amddiffyn gofal a chefnogaeth. Mae pob aelod o'r grŵp craidd yn berchen yn gyfartal ar y cynllun a'r un mor gyfrifol amdano y dylai gweithredu i gyflawni ei nodau. Mae gan aelodau grŵp craidd gyfrifioldeb am herio a rhoi gwybod am bryderon pan fwnt yn credu nad yw'r cynllun yn amddiffyn y plentyn rhag y risg o gamdiniaeth, esgeilistod neu ffurfiau eraill o niwed. Diben gyfarfod cyntaf o grŵp craidd, sydd yn cymryd lle o fewn 10 niwnod gwaith yn dilyn y gynhadledd amddiffyn plentyn, lle mae'r plentyn wedi ei gofrestru, yn cynnwys datblygu'r cynllun amlinellol a grewyd yn y gynhadledd amddiffyn plant gyntaf, yn gynllun amddiffyn gofal a chefnogaeth mwy fanwl. I pennu'r fanwl yr hyn y mae angen i aelodau teulu ei wneud i gadw ei plant yn ddiogel, ac i sicrhau bod y teulu'n deall yr hyn a ddisgwylir ganddynt a pham. Mae'r cyfarfod cyntaf y grŵp craidd hefyd yn ystyried sut y gall ymarferwyr weithio'n benodol ar teulu i gefnogi'r teulu i wneud newidiadau angenreidiol i wella profiad y plentyn o fywyd a'i amddiffyn rhag niwed. I egluro rolau a chyfrifioldebau ymarferwyr ac aelodau'r teulu sy'n ymwneud â'r cynllun amddiffyn gofal a chefnogaeth. Ac i cytuno ar amwlder cyswllt â'r plentyn gan y cydlynydd amddiffyn gofal a chefnogaeth a neu aelodau grŵp craidd eraill. Diben y cyfarfod cyntaf y grŵp craidd hefyd yn cynnwys cael gwybod pa asesiadau eraill ac arbenigol sydd ei hangen a phwy fydd yn comisiynu rhain, i pennu cerrig milltir sy'n canolbwyntio ar y plentyn a mesuriadau canlyniadau penodol, i sicrhau bod pob aelod o'r grŵp craidd yn deall bywyd y plentyn ar adeg dadgofrestru. A hefyd i nodi trefniadau wrth gefn os na fydd aelodau teulu'n cyd-ymffurfio ar cynllun. Aelodaeth y grŵp craidd, a nhw fydd yn cymryd rhan yn y cyfarfodydd, yn dibynnu ar sefydlu y plentyn, a penderfynir ar aelodaeth ar adeg cofrestru a bydd yn cynnwys y plentyn a neu eiriolwyr gyda cytundeb y plentyn, y cydlynydd cynlluniau gofal a chefnogaeth, aelodau teulu perthnasol, ymarferwyr a neu ofalwyr maeth sydd â chyswllt uniongyrchol â'r teulu.
Pob ymarferydd sydd yn ymwneud yn fawr ar plentyn a'i deulu a gallu gynnwys ymarferwyr o wasanaethau gadael gofal neu wasanaethau i oedolion perthnasol. Os bydd asiantaeth arall yn ymwneud â'r teulu, tra bo'r plentyn ar y gofrestr, gallai'r cydlynydd ei gwahodd i ymuno â'r grŵp craidd. Dylid cynnal cyfarfodydd dilynol y grŵp craidd o leiaf unwaith bob 6 mis, neu'n amlach os oes angen. Gall unrhyw aelod sy'n ymarferydd o'r grŵp craidd gadeirio, a nid cyfrifoldeb y cydlynydd amddiffyn gofal a chefnogaeth yn unig yw hyn. Yn y gweithdrefnau, mae yna sôn am ymarfer effeithiol ynglŷn â'r grŵp craidd. A'r pwyntiau ymarfer yn cynnwys pwysigrwydd bod pawb yn deall ei gyfraniad tuag at y cynllun, ymarferwyr a hefyd y teulu. Ei bod yn sicrhau bod anghenion pob plentyn yn cael ei ystyriaeth deg, ac yn defnyddio'r mesurau canlyniad sy'n canolbwyntio ar y plentyn. Dylai hefyd osgoi ieithwed a jargon proffesiynol. Fel y welwn ar y sleid, rydyn ni'n weld egwyddorion y deddf gwasanaethau cymdeithasol a llesiant yn chwarae allan yn y pwyntiau ymarfer yma. Mae hefyd yn cynnwys rhoddydd ystyriaeth barhaus i ysgogiad y rhieni a'r gallu i newid, ein bod dylid sicrhau bod rhieni'n deall yr hyn a disgwylid ohonynt a'r rhesymeg, a rhoddir ystyriaeth lawn i'r hyn y mae'r teulu am ei newid. Ac ein bod yn sicrhau i fanteisio ar gryfderau a dathlu llwyddiannau. Mae'r cynllun amddiffyn gofal a chefnogaeth yn dibynnu ar deilyn ymgysylltu'n weithredol â'r grŵp craidd a cymryd rhan yn y gwaith o weithredu'r cynllun. Mae angen i rhieni ddangos ymrymiad i'r cynllun yn ogystal â gwneud ymdrech i newid ymddygiad. Ond mi fydd yna rhai sefydleoedd lle mae yna diffyg ymgysylltiad y teulu a'r cynllun. Efallai na fydd gan rhai'r gallu a neu'r ysgogiad i gymryd rhan weithredol yn y cynllun. Mae'n bwysig felly dylai'r grŵp craidd fod yn benodol am yr ymddygiad sy'n dangos diffyg cymryd rhan ac yn asesu'r hyn mae'r ymddygiad hwn yn ei ddangos. Mae'n hanfodol i gael gwybod a yw'r cynllun yn gwella ansawdd ei fywyd a'i hamddiffyn rhag niwed y plentyn. Felly mae'n bwysig ein bod ni'n ymgysylltu â'r plentyn. Mae yna disgwylir i'r cydlynydd cynlluniau amddiffyn gofal a chefnogaeth weld y plentyn ar ei ben ei hun bob 10 diwrnod gwaith a dylid cael cyfarfod bob 4 wythnos yng nghartref y plentyn. Mae hawl gan blant a phobl ifanc i gael cynnig rhagweithiol o eiriolaeth gan eiriolwr proffesiynol annibynnol statudol. Mae ymgysylltu effeithiol hefo plentyn yn golygu rhoi gwybodaeth berthnasol a hygyrch i'r plentyn, cyfleoedd i fynygu ei ddymuniadau, ei deimladau a'i farn o rhan effaith y cynllun ar ei fywyd bob dydd, cymryd ei farn o ddifrif, a rho cyfleoedd i gwrdd â'r cydlynydd amddiffyn gofal a chefnogaeth ar ei ben ei hun. Ynglŷn â'r cynllun amddiffyn gofal a chefnogaeth, gweithredir y cynllun gan y grŵp craidd, ac amcanion y cynllun yw sicrhau bod y plentyn yn ddiogel ac atal niwed arwyddocaol pellach, yn hyrwyddo llesiant a datblygiad y plentyn, yn nodi'r canlyniadau ar gyfer sicrhau y bydd y plentyn yn ddiogel yn y dyfodol, nodi'r anghenion datblygiadol a'r gwasanaethau sydd ei hangen i'w cyflawni, a os yw o'r bydd mwyaf i'r plentyn, cefnogi'r teulu mwyn diogelu a hyrwyddo ei llesiant.
Wrth datblygu'r cynllun amddiffyn gofal a chefnogaeth, mae'n ofynnol i'r grŵp craidd ystyried y cynllun amddiffyn gofal a chymorth amlinellol a luniwyd yn y gynhadledd cychwynnol ac ychwanegu manylion i egluro'r cysylltiad rhwng anghenion y plentyn, gweithredoedd y teulu ac ymarferwyr a chanlyniadau sy'n canolbwyntio ar y plentyn. Wrth datblygu'r cynllun, mae'r gweithdrefnau yn sôn am nifer o cwestiynau y ddyliau ni ofyn. Fel, ydyn ni'n rhannu dealltwriaeth o'r pryderon ynghylch niwed a'r ffyrdd y maent yn effeithio ar y plentyn fel y nodwyd yn y cynhadledd? Os na, beth yw'r gwahaniaethu? A sut ydyn ni'n mynd i'r afael ar hyn? Beth mae'r rhiant a'r plentyn am ei gyflawni? Sut beth fyddai profiad y plentyn o fywyd bob dydd pe baim yn mynd i'r afael a'r pryderon? O ystyried hyn, beth yw ein mesurau canlyniadau terfynol? Ac eto, rydyn ni'n weld y linc i'r sgwrs beth sy'n bwysig. Cwestiynau ychwanegol. Sut byddwn ni'n mesur newid ychwanegol? Beth ydyn ni'n ei wybod am allu a ysgogiad y rhiant i ymgysylltu â'r cynllun mwyn bodloni anghenion amddiffyn, gofal a chefnogaeth y plentyn? Sut gallwn ni adeiladu ar gyfderau rhianta? Beth yw'r rhwystrau i newid? Beth ydyn ni'n ei wybod am ymddygiad rhianta ac ymgysylltu â gwasanaethau yn y gorffennol a ddylai liwio'r cynllun? A sut gall ymarferwyr ddangos eu hymrwymiad i gymorth a gweithio gyda'r teulu i sicrhau y caiff anghenion amddiffyn gofal a chefnogaeth y plentyn ei bodloni? O fewn amser, bydd rhaid hel cynhadledd adolygu. Mae'r gynhadledd adolygu ar dasg o benderfynu a yw plentyn ar y gofrestr yn parhau i fod mewn perygl o niwed arwyddocaol. Os yw hyn yn wir, dylai'r gynhadledd ystyried a ddylai'r categori cofrestru newid neu beidio. Y cynllun amddiffyn gofal a chefnogaeth i ddiogelu eilesiant ac i amddiffyn y plentyn rhag niwed, ac ystyried newidiadau sydd eu hangen i'r cynllun amddiffyn gofal a chefnogaeth. Dylid cynnal y gynhadledd adolygu amddiffyn plant gyntaf o fewn 3 mis o'r gynhadledd gyntaf, a dylid cynhadleddau adolygu pellach yn rheolaidd o leiaf bob 6 mis. Dylai cyfranogwyr y gynhadledd seilio ei dyfarniadau ar y ddylai'r plentyn barhau i gael ei gyfrestru neu beidio trwy ystyried y canlynol. A ydy'r risg i'r plentyn wedi lleihau i'r graddau nad yw'r plentyn mewn perygl o niwed arwyddocaol mwyach? Ydy'r plentyn yn debygol o aros yn ddiogel rhag niwed heb barhau i fod â chynllun amddiffyn gofal a chefnogaeth? Beth yw barn y rhiant ar gofrestru, a ba dystiolaeth sydd gennym i ategu ein dyfarniadau? Yn y gweithdrefnau, mae'n sôn am ymarferion cynhadledd adolygu effeithiol, sydd yn cynnwys dylai ffocws yr adolygiad fod ar werthuso newidiadau ansawdd i'r profiad bywyd bob dydd y plant ac yn sgil y newidiadau hyn neu ei diffyg pennu camau gweithredu megis parhau ar cynllun. Mae angen tystiolaeth benodol bod y rhianta wedi gwella ac wedi cael effaith bositif ar y blentyn i gadarnhau dadgofrestru. Dylai'r dystiolaeth hon gynnwys profiadau'r plentyn ynghyd ag arsylwadau'r ymarferwr. Dylai'r grŵp craidd ddarparu adroddiadau sydd wedi ei gyfuno yn rhoi trosolwg cynhwysfawr o'r gwaith a wnaed gan y grŵp craidd ar effeithiolrwydd. Dylai ymgysylltiad y rhiant a'r cynllun gael ei asesu ar wahân. Mae ymgysylltiad y plant neu'r plentyn yn y broses adolygu'n hanfodol. Mae'n bwysig cael gwybod a yw'n credu bod y cynllun yn cael effaith gadarnhaol ar ei fywyd. Dylai aelodau'r adolygiad geisio deall pam mae'n bosibl nad oedd y rhiant wedi cyfranogi mewn agweddau eraill ar y cynllun ac a allai newidiadau i'r cynllun hyrwyddo cyfranogiad.
Dylai'r teulu dderbyn adborth positif ar gyfer unrhyw ymgysylltiad â'r cynllun sydd wedi arwain at ganlyniadau positif i'r plentyn. Wrth ystyried cynnydd, mae'n bwysig cydnabod effaith llwythi gwaith staff, salwch, diffyg adnoddau ac ati ar y broses o rhoi'r cynllun ar waith. Dylid dathlu llwyddiant o rhan cyflawni'r canlyniadau terfynol sy'n ganolbwyntio ar y plentyn. Pa mae'r penderfyniad yn cael ei wneud i dadgofrestru? Mae'n pwysig nodi. Gellir dileu enw plentyn oddi ar y gofrestyr amddiffyn blant, a'i nodi'n blentyn nad oes angen cynllun amddiffyn, gofal a chefnogaeth arno, os yw'r cynhadledd adolygu yn penderfynu, nad yw'r plentyn mewn perygl o niwed arwyddocael y mae angen iddo gael ei amddiffyn rhagddo trwy gynllun amddiffyn, gofal a chefnogaeth mwyach. Os yw'r plentyn a'i deulu wedi symud yn barhaol i ardal awdurdod lleol arall, os yw'r plentyn wedi troi'n 18 mlwydd oed, wedi marw neu wedi gadael Prydain yn barhaol. Ni ddylai dadgofrestru fyth arwain at ofal a chefnogaeth yn cael ei dileu'n awtomatig. Mae'n rhaid ystyried y canlynol. Gwasanaethau trwy gynllun gofal a chefnogaeth dan rhan 4 y deddf gwasanaethau cymdeithasol y llesiant gyda chytundeb y rhiant, neu gwasanaethau cymorth a ddarperir gyda chytundeb y rhiant i helpu i gynnal yr amodau sydd wedi arwain at ddadgofrestru. Felly, i dod â adran 4 i ben, y pwyntiau pwysig i'w nodi ynglŷn â'r newidiadau mewn diwylliant ac ymarfer yn cynnwys symud o'r cynllun amddiffyn plant i'r cynllun amddiffyn gofal a chefnogaeth. A hefo hwn, mae yna newidiadau ynglŷn â'r cynnwys, ond hefyd ynglŷn â ffocws y cynllun. Rydyn ni'n symud o sefydliad lle mae'r gweithwyr cymdeithasol yn tueddu i gadeirio grwpiau craidd i gall unrhyw aelod ymarferydd o'r grŵp craidd gadeirio'r cyfarfod y grŵp craidd. Symud o llais a phrofiad y plentyn yn aml yn cael ei anwybyddu i sefydla lle mae gan blant a phobl ifanc hawl i gynnig eiriolaeth gweithredol gan eiriolwr proffesiynol annibynnol statudol. Dydyn ni ddim yn weld defnydd o'r cytundebau ysgrifenedig, y cynllun amddiffyn gofal a chefnogaeth yw'r prif ddogfen. A rydyn ni'n symud o cynllunio ac adolygu amddiffyn gofal a chefnogaeth sy'n canolbwyntio ar wasanaethau sy'n cael ei darparu a chydymffurfiaeth y rhieni, i cynllunio ac adolygu amddiffyn gofal a chefnogaeth wedi ei hategu gan egwyddorion y deddf gwasanaethau cymdeithasol a llesiant.